Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hmo no los kawm txuj kawm ci ua si, mus ntes tau lub chaw los yog mus saib pom cov roob cov hav cov dej mam li rov qab los mus tshawb nrhiav seb yuav nyob li cas thiaj li yuav haum rau lub chaw looj mem no no na. Sau cia los nrog tus phooj ywg no sib cog kawm lub chaw looj mem no na. Lub chaw looj mem no nyob rau ntawm Nas, muaj lub roob nyob rau ntawm Nas Zaj Qaib, muaj tus dej Zam thiab dej los ntawm Dev yog, ho dej ho tawm rau ntawm Zaj los, dej tawm rau ntawm Zaj. Ces hnub no peb los sib cog kawm sib cog saib lub chaw no na. Lub chaw no mas nws yuav nyob rau sab hnub tuaj thiab sab hnub tuaj qaum teb, peb yuav siv li cas no, yuav siv li cas nyob tus feeb koob twg, thiab yuav siv nyob rau tus lis tis twg kiag no na. Muaj phau ntawv no pab thiab. Kawm txuj kawm ci mas tsis yooj yim, yuav muaj ntaub muaj ntawv los pab nrog thiab no. Yog phau no no mas zoo rau cov nyuam qhuav pib kawm kiag tsis tau paub dab tsi thiab. Muaj ncauj dej, 12 lub ncauj dej, yim lub ncauj dej, muaj txuj 12 lub ncauj dej, yim lub ncauj dej na. Mas cia tus xib fwb loj nram no tab tom tseem tshawb nrhiav seb yuav nyob li cas, tus feeb koob li cas thiaj yuav haum rau thaj chaw uas los hais ntawd na, los hais pov tas ntawd. Phau no kuj yuav qhia txog cov lis tis thiab 12 tus txuj 12 lub ncauj dej na. Peb yuav siv hnub no, hnub no yuav siv tus txuj 12 lub ncauj dej los mus ntes cov ncauj dej no thiab yuav los mus ntes tus looj mem los yog thaj chaw looj mem no yuav nyob li cas tig li cas thiaj yuav haum rau thaj chaw no thiab no. Lub chaw seb yuav tig li cas, siv feeb koob dab tsi, siv lis tis dab tsi na. Peb sib caum mus saib rau daim video no seb tus xib fwb los yog tus phooj ywg no yuav siv li cas. Muaj roob nyob rau ntawm Nas Zaj Qaib no na. Muaj peb lub roob loj loj zoo zoo nkauj nyob rau ntawm Nas Zaj Qaib. Nas Zaj Qaib no ces seb yuav siv li cas na. Nyob rau Nas Zaj Qaib muaj ob hom roob no xwb mas ntes yooj yim. Yog koj yuav tig chaw mas tig chaw yooj yim na. Hnub no peb sib cog los kawm txog kev tig chaw, tig looj phaj, tig looj mem na, seb yuav tig li cas na thiaj li yuav haum. Nyob rau sab hnub tuaj thiab hnub tuaj qaum teb yuav siv li cas na, siv pes tsawg lis tis na. Lub chaw no mas yuav paub lawm tias nyob rau sab hnub tuaj thiab sab hnub tuaj qaum teb na. Seb kev tig chaw seb yuav tig li cas, cov phooj ywg leej twg paub lawm los twv ua ntej na, hais tias seb lub chaw no yuav tig li cas na. Muaj roob nyob rau ntawm Zam, muaj roob nyob siab loj zoo nkauj nyob rau ntawm Nas Zaj Qaib na. Roob loj siab nyob rau ntawm Nas Zaj Qaib. Muaj tus dej ntws los ntawm Zam thiab Dev na, ho lub ncauj dej tawm rau ntawm Zaj na. Yog cov twb kawm kawm los lawm yeej paub hais tias lub chaw looj mem no yog yuav nyob li cas tig li cas lawm, pes tsawg lis tis lawm. Ces yog peb kawm los yog peb ntsuas no ces yuav, peb tig no ces yuav tig dej tig roob na, yuav tsum tau paub tig dej tig roob kom los haum thiab. Qhov no yog tseem yog qib tig dej tig roob xwb na, tseem tshuav ntau tsav ntau yam rau lawm yav tom ntej, tab sis nyob rau hmo no no mas nws yuav los tig lub chaw li muaj cov roob hais ntawd thiab muaj dej li hais ntawd. Peb sib cog los kawm na, leej twg twv tau lawm los kuj ho comment tuaj ua ntej na, los yog sau ntawv tuaj ua ntej hais tias seb koj yuav nyob li cas tig li cas pes tsawg li tis na. Cov phooj ywg nyiam nyiam looj mem los yog nyiam kawm looj mem looj phaj, yog cov twb paub lawm los nej sim twv seb yuav nyob li cas tig li cas thiaj yuav haum na. Qhov thib ib ces yog tig roob na, tig roob kom los haum na. Qhov thib ob ces tig dej na, tig dej yuav tsum paub tias yog 12 lub ncauj dej nws khiav mus li cas lawm. Koj twb ua yuav yog lawm ntag. Tshuav me ntsis lawm xwb na. Koj nyob li cas tig li cas no, sim suav kiag rau kuv mloog saib yuav yog lawm. Kuv xav tias nyob tsov ntaus rau liab. Tsov ntaus rau liab. Tsov ntaus rau liab ces yog ua cas piav saib. Nyob tsov ntaus rau liab ces saib ntawm cov roob ces siv tus feeb koob dab tsi, hmoov dab tsi, ntsuas roob yog siv yog tshooj twg thiab siv tus hmoov twg? Roob yog tshooj no, ces feeb koob kuv yuav siv tus twg? Pib yeem yog hluav taws, keeb yeem yog ntoo, ntoo hluav taws. Siv tus feeb koob peev yeem no. Siv rau peev yeem puas yog? Peev yeem, siv txoj kab looj mem nyob rau peev yeem ntawm koj ces mam li los mus ntsuas cov roob seb puas haum mas. Zaum no phis cas las nas seb los puas los haum rau cov roob thiab. Muaj lub roob nyob rau ntawm nas zaj qaib, zaum no nas zaj qaib. Zaum no peb sib cog los kawm na, sib cog phis cas las nas kawm ua ke na, kawm ua ke. Yeej tsis tau keej ib yam nkaus na, kuv los yeej tsis tau keej thiab tab sis tseem sib cog kawm xwb na, tseem sib cog kawm xwb. Muaj roob nyob rau nas zaj qaib puas yog? Nas yog dab tsi? Hmoov hluav taws puas yog? Hluav taws. Zaj yog hmoov dab tsi? Hmoov kub yom? Qaib yog kub los hluav taws mas? Qaib yog hluav taws. Hluav taws, hluav taws kub. Zaum no paub hais tias muaj yog hluav taws, hluav taws kub lawm ces nyob rau hluav taws. Hluav taws ces pib yeem, feeb koob yog wej, yog ntoo. Zaum no seb koj yuav siv hluav taws los yog siv li cas, nyob ntawm koj xav siv yeej tau tag li. Ho dej ne, piav txiav txim siab nyob qhov no xwb. Nyob tsov ntaus rau liab. Siv feeb koob yog pib yeem hluav taws, ntoo. Siv feeb koob yog pib yeem puas yog? Tab sis lub roob tom qab yog hluav taws puas yog? Lub roob tom qab yog hluav taws. Ces 12 lub ncauj dej, 12 lub ncauj dej ces yog liab nas zaj, loj hlob ntawm liab, huab vas ntawm nas, ces ntxas nyob rau ntawm zaj. Dej tawm, ncauj dej haum thiab na, lub no na. Tawm rau zaj ces dej los ntawm zes, ntawm zes thiab ntawm, dej los ntawm zes thiab dev, dej tawm ntawm zaj. Ces tab tom yog los ntawm huaj vam thiab ntawm dev. Loj hlob plees yig ntoo thawj. Nyob qhov no xwb, txiav txim nyob qhov no. Nyob qhov no ces ncauj dej los kuj haum, ncauj dej tawm kuj haum. Ces soj tus dej tawm, tus dej tawm ntawm zaj, xim liab, tus tim ntej kuj yog xim liab. Muab hais 12 lub ncauj dej, dej tawm ntawm zaj yog dab tsi? Ntxa puas yog? Dej tawm ntawm ntxa. Ntxa ces yog zoo mas, yog ncauj dej zoo mas. Ib lub los ntawm ntoo thawj, ib lub los ntawm huaj vam. Tab sis qhov no mas yog qhov saib tshooj dej lawm os, tab sis qhov no mas muab los piav ib yam tshooj no nyob ze ze no ces piav li no mas nws thiaj yuav ib nyuag pom thiab nkag siab zog na, tab sis yog tiag tiag thaum saib no mas yog yuav saib rau tshooj saib dej ntawm no. Tshooj saib dej ntawm no yog, tshooj saib dej ntawm no. Ok, koj yeej ua yog lawm thiab mas sib cog los phij cov lab na. Koj yeej ua yog thiab tab sis kuv sim saib, wb sim phij cov lab na ua ke thiab sib cog kawm na. Sib cog kawm thiab. Kuv kuj tsis tau yog xib fwb los yog tsis keej thiab, tab sis sib cog kawm sib cog phij cov lab na. Muaj lub roob nyob rau ntawm nas yom. Muaj lub roob ntawm nas, muaj roob ntawm zaj puas yog? Ntawm zaj muaj lub roob nyob rau ntawm qaib. Qaib yog saib tshooj roob tshooj no na. Qaib nyob no. Ho tus dej no mas nws muaj tus dej ntws los ntawm dev no los, dev no mas tshooj dej yog no, dev no, thiab dej los ntawm zeev los. Lub chaw ntawm koj dej ntws los ntawm zeev los puas yog? Dej ntws los ntawm zeev los ces yog ntws qhov no los. Ho dej tawm rau ntawm zaj no ces yog, dej tawm ntawm zaj ces saib tshooj dej ces yog ntawm zaj ces yog qhov no yom. Dej tawm ntawm zaj ces yog qhov no. Ces yog lub chaw no koj nyob li no no mas kuv xav hais tias yeej zoo kawg lawm, tab sis yuav kom zoo zoo kuj tsis tau hais tias yog zoo tshaj plaws thiab no. Yog koj nyob rau txoj kab looj mem no, nyob rau txoj kab looj mem no na, nyob rau tsov yom, nyob rau tsov li no no mas tsis tau yog txoj kab looj mem uas zoo zoo na. Nyob rau koj siv tus feeb koob no na, siv tus feeb koob no tsis tau yog txoj kab looj mem zoo os. Yeej yog txoj kab looj mem zoo lawm tab sis mas cov roob hav nws haum tsis tau zoo na. Nws haum tsis tau zoo vim li cas? Vim tias koj siv li no yeej zoo kawg lawm, zoo kawg lawm tab sis yog raws kuv siab nyiam no mas kuv ho siv tus tom no lawm na. Kuv siv rau tus pin yim na. Pin yim, pin yim tom no. Vim li cas? Vim kuv yuav siv rau cov roob lawm os. Kuv yuav siv cov roob kom haum lawm. Cov roob kom haum no ces yog tsov yog hmoov dej lawm ne puas yog? Koj siv tus feeb koob tom no tsov yog hmoov dej os. Koj siv tus feeb koob sab tom no tsov yog hmoov hluav taws os. Ces yog tias hmoov dej lawm, hmoov dej no ces, hmoov dej ces ob lub txhab nyiaj diam ne. Yog no, tsis yog ob lub txhab nyiaj, muaj tus txhawb nqa koj na, zaj hmoov kub na. Koj siv zaj hmoov kub yog tus txhawb nqa koj na. Ho qaib yog hmoov hluav taws na, yog lub txhab nyiaj thiab ne. Nas kuj yog lub txhab nyiaj ne. Tab sis yog koj siv rau ciav tom no ces yog huaj vam xwb ne. huaj vam xwb, nws tsis yog txhab nyiaj ne. Ces nws yeej zoo tab sis zoo tsis heev xwb na, zoo tsis npaum li nyob rau txoj kab looj mem li no no na. Nyob rau txoj kab looj mem li no no mas yuav thiaj yog zoo dua. Yog 12 lub ncauj dej ces yeej haum kawg lawm. Yog koj lub chaw ntawm no nyob li no 12 lub ncauj dej, ces yog dej los ntawm dev thiab zawv no los dej los ntawm dev ces ntoo thawj ne, ntoo thawj huaj vam ne, dej los huaj vam ne, dej los huaj vam ho dej tawm yog ntawm zaj ne, ntawm zaj yog qaug na, dej tawm rau ntawm qaug ces yog zoo heev. Tsis yog ntawm qaug, dej tawm ntawm ntxa na, dej tawm ntawm ntxa no ces yog zoo heev. Ces yog dej twb haum, dej haum roob haum ne. Qhov no ces dej haum roob haum, tab sis koj siv li puas tas los yeej ok mas. Kub xeeb dej ces hluav taws, dej tua hluav taws. Tus feeb koob no yog hluav taws, ces ntoo thiab hluav taws sib xab xeeb. Dej yug ntoo thiab. Lub no thiaj yuav ok zog. Ok zog pem. Lub no nws yuav zoo ntau zog. Ces kuv xav tias yuav siv txoj kab looj mem li no mas yuav zoo dua lawm. Ho txoj kab looj mem ib yam puas tas koj siv no mas yeej tau thiab, tab sis nws tsis yuav zoo haib haib na, nws tsis yuav zoo zoo heev na. Nws yeej siv tau mas tsis muaj teeb meem thiab mas, tab sis tsis tau yog txoj kab looj mem uas zoo tshaj plaws no. Yog tias siv tus kuv siv no no ces khuv xim lub chaw xwb os, lam siv xwb tsis muaj pas nyuj ntau. Siv tus koj ces yeej yog khuv xim lub chaw mas. Yus paub lub chaw tab sis yus tsis paub siv no mas. Yam koj siv li koj ces tab tom siv puas chaw xwb ne. Yus txuj tsawm qis na, yog siv tus no ces yus txuj tsawm qis na. Nyob rau txoj kab looj mem no ces yus siv tus txuj tsawm qis na. Siv tus txuj tsawm qis no ces koj siv tag los nws zoo nkaus tsis zoo zoo heev tuaj no. Siv tag los tsuas yog huaj vam tub ki noj nyob nyog no xwb os. Nws tsis yog yuav zoo zoo heev no. Ces yog no ces khuv xim lub chaw li koj hais, yus paub lub chaw lawm tab sis yus tsis paub siv lawm no yog li koj na. Yog siv li koj siv no ces yus paub lub chaw tab sis mas yus paub lub chaw lawm tab sis yus tsis txawj tig yus tsis txawj siv no ces tab tom siv puas lub chaw xwb. Ces yog tom qab koj paub ces yus mam khuv xim tom qab na, ces koj tseem yuav rov qab leeb mus kho lub chaw dua, tseem yuav mus tig chaw tig rov qab mus pawg los yog yuav tig tshiab no, tig lwm txoj kab tshiab ces yog li no na. Feem ntau mas cov xib fwb Suav lawv pheej nyiam nyiam mus tig lub chaw ces yog li no thiab no na. Txawv kiag ib txoj kab looj mem me me li no xwb ces nws yeej txawv mus lawm deb lawm no na. Ces yog qhov no yog qhov kev tig chaw na yom. Kev tig chaw no ces koj txawv me me no xwb ces yeej txawv mus lawm ib co lus los yog txawv mus lawm ib seem, zoo mus lawm ib seem lawm no. Ces no ces thiaj muab hu tias plam ib tug feeb koob ces yog plam li ntag, plam ib tug oo xas ces plam li os. Ces nyob yog tias koj xav paub hais tias yuav siv pes tsawg oo xas pes tsawg li tis no ces nyob rau hauv phau ntawv no thiab. Nyob rau phau ntawv no yeej muaj yom, cov phooj ywg los yeej paub thiab yom, cov phooj ywg los yeej paub tias nyob yuav siv pes tsawg oo xam pes tsawg li tis nyob rau hauv no muaj tag na. Phau ntawv no kuj yog ib phau kuj mus zoo kawg na. Nyob rau nas, phau ntawv na, phau ntawv no tsov tig rau liab no. Lub chaw tsov tig rau liab seb koj yuav siv pes tsawg li tis xwb mas. Yuav siv tus feeb koob twg thiab yuav siv pes tsawg li tis no ces yog no 64 li tis, 64.5 li tis no mas. Seb koj yuav siv tus feeb koob twg lawm, yog tsis no ces koj siv raws li no no. Ces yog koj tsis paub tus li tis ces phau ntawv no yeej qhia, phau ntawv no yeej qhia tus li tis zoo zoo rau koj li os. Ces yog saib li no yom, saib li no mas, yog cov dej koj paub li no ces yeej ok kawg lawm. Dej los ntawm dev los dej los ntawm no los ces yeej yog zoo kawg lawm. Koj yeej tig tau yog kawg mas. Lub chaw no koj tig tau yog kawg tab sis koj tig yuam kev ib tug feeb koob me me xwb no na, ces koj yeej tig yog kawg os. Koj yeej paub kawg, koj yeej tig yog kawg lawm. Peb mam li sib ntsib dua los yog peb mam li saib txuas ntxiv rau lwm lub chaw na. Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg uas tseem saib los txog thaum pib txog thaum xaus no thiab. Es no ces yog sib cog kawm ua si xwb na. Sib cog kawm, muab lawv tej chaw, muab Suav tej chaw, muab tej chaw twb tshwm nom tshwm tswv coj los kawm xwb na. Es yog peb kawm ces yog peb kawm li ntawd xwb. Peb kawm ces yog peb muab cov chaw twb tshwm nom tshwm tswv los peb twb muab Suav cov chaw tshwm nom loj coj los mus sib qog sib cog kawm xwb na. Qhov no ces muab tham me ntsis li no rau cov phooj ywg tau saib ua kev kawm li ntawd xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus nyob rau lwm daim video ntxiv na. Es nyob zoo txhua leej txhua tus, thov kom cov phooj ywg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.